Эмоциясы мынау атып отыр мынау беспредел шыққан мынау. Офигеть, достар. Давайте остырғанда компьютерін алып кетейін, достар. Ема, достар, досик ана жақта жаман айқайлап жынданып отыр. Что? Что? Мынау! Қайда жетіп қойды мынау! Мені компьютерім дұрлап кеткен! Сырлаймын, машина сырлаймын, достар. Так, гаражды ашамыз, достар. Болт кеттік, машина отырамыз. Ема, достар, давадам. Салдың қолын көтер, шық машинадан. Ух, все, болты қоясың ғой, көрші, достар, сен қолында ма? Мен түші отыр деп жоқ, достар, ия. Қой қосын, сені, мен кіретін тесік табайын яттан. Так, мына жаққа кіріп кете қойын ба, деп па? Короче, достар, бәріңе сәлем, сендермен бірге мен Дейлин, қалайсыңдар, достар. Я, достар, мен деген көп деген уақытқа жоқ болып кеткен болатын, тағы да мені қат сағынып қалған шығарсыңдар. Бүгін, достар, сол үшін сендерге видео, короче, достар, бүгін мен видео түсірейін деп жатырмын. Я, достар, бұл шоқ жаңа баяғыда, достар, күнде шығатын еді, қазір, достар, енді қатты қолым тимей кетті видео түсіруге. Мен сағындыңдар деген ойдамын. Егер де сағынған болсаңдар, достар, давайте осы видеоға бір 10,000 лайктай жинап тастайық. Короче, достар, мен қай жақтан мынаны қараңызшы, достар, мен деген мың жақтарда қаладағы YouTube қаласында жүрмін, бұл YouTube қаласын деп көрмегендеріңе қай заман тұрып, соңғы рет қашан видео түсірдік бұл жақта. В общем, қаладағы YouTube қаласында жүрмін мен, достар, қазір. И, достар, мың жақтарда не екенін примерно түсініп тұрған шығарсыңдар. Бүгін, достар, мен короче досикті тонайтын боламын. Я, достар, короче, бүгін мен досым жанды тонап кететін боламын. Экстрем балды түрде досикті, короче, Майнкрафт тонап кететін боламын. Короче, достар, мың жақтарда бізде шалкерлер. И бұл шалкерлердің ішінде, достар, мынаны қараңдар. Бұл жақта менде алмазный кирка, бұны қазір низатқа екенін барлығын түсіндіретін боламын. Бұл зат мынау затқа керек дейтіндер болса, қазір көрсетемін. Ал мынау болса, достар, менің формам, яғни енді досик мені көріп қойса танып қояды. Сондықтан, достар, мен өзіме осындай қап-қара полный киім алып алдым, маскамен, достар, көріп тұрғандарыңдай. И болды. Ал мына шалкерлер болса, маған, яғни досикті тонауға өте керек болатын. Досиктің заттарын осы шалкерлерге салып, и все, достар, осылай смело көтеріп жүре бере аламын, достар. Мінекей, мысалы, мен мына шалкерді мына ішінен салып тастаймын. А, шалкер салынбайды екен. В общем, достар, түсініңдер деген ойдамын. Ал досик болса, достар, прикиньте, осы қазір біздің қалаға көшіп келген болатын. Ал досымжан, сен болсаң дайындалып, достар, давайте дәл қазір арнаға тіркеліп, лайктарын баса отырың. Мен қазір досиктің үйіне қарап баратын боламын. Бірақ та, достар, мен оны түнге қарата тонайтын боламын. Яғни түнгі уақытта мен қара киіммен азырақ көрінетін боламын. Яғни күндіз, достар, көріп қою шансы көп. Қазір, достар, мен досиктің үй жағына қарата баратын боламын. Оның үйі бізге жақын, айтпақшы, 15 минут па жаяу жүреміз, короче. Қазір, достар, мен сіздерге көрсететін боламын оның қандай үйде тұрып жатқанын. Ну, достар, досиктің бірақ үйінің ішін білмейді екенмін. Не бар деп ойлайсыңдар? Қандай заттар тонайды екенбіз бүгін? Маған өте қатты қызық болып тұр. Мен осылай айша уақытты тонағанмын және де білмеймін, тағы кім тонап еді, достар. Ал қазір, достар, кеттік, короче, мен сіздерге қазір досиктің үйін көрсететін боламын. Көргендеріңдей, достар, досик маған өте қатты жақын тұрады, достар. Мінекей, достар, мынандай үйде тұрып жатыр досик қазір. Так, не істеп жатырмын, достар? Ана, достар, компьютерлер көрініп тұр. Тағы білмеймін, достар, пока что компьютерді ғана көріп тұрмын. Анда телевизор бар, достар, әлі тонауға болатын. Мында гараж бар, достар. Яри, бір гаражыр машин бар шығар, я, достар. Қа, достар, мен досиктің үйін бір зерттеп шығайын. Ол қай жағында отырып екен үйінің, оны белгісіз. Досиктің кіретін же мында, оппа, мында бізде мынандай домофон бар екен. Аха, гараж, достар, үйдің шет жақтарын бір айналып шығайын, достар. Үйді бір көріп шығайық, давайте. Так, мын жақтар, оппа, достар, мынаған қараймын, бірдеңе тұр ғой мында. Походу машина ғой, достар. Так, ал мынау болса үйінің арты ғой, достар, я. Так, оппа. Оп, так, мында какой-то бассейн, достар. Мына қарап, үйінің артында бассейн бар, базар жоқ. Ал мына жақтардан уже басқа біреудің үй жағы да, достар, ол жақты қарай алмаймыз. Емай, достар, бізге қарапшы мына жақта үйдің ішін неке қарай алмаймыз. Кәдімгідей сырттар по-полный жабық тұр. Енді маған досикті бірдеңе алып сыртқа шығарып алып, өзім сол уақытта ішке кіріп кету керек, достар. Мынаны қараңдаршы, достар, үйлерінің ортасында мынандай ашықты жер бар екен. Опа, достар, мынаны қараң. Мен осылайынан смело үйдің ішіне кіріп кете алады екенмін. Жарайды, достар, ендеше мен қазір
түн болған күтем, мен пока арғы ағаштарын арттарымды отыратырайын, мені көріп қоймас үшін так кетіп кетті деп, все енді түн болған күтеміз, сосын тосикті тонап көретін боламыз деп. Ал күтек достар, мен осы жақта да давайте былай кетіп қалайықшы, мен тосик көріп қойып жүр тағы. А достар, аңғарбаң, ар жақта тосик жүр бізде. Достар, ақыры көтерілдім достар. Нуп боп шаршап кеттім, енді көтерілдім достар. Мен бар ғой достар, бірінші алтын тауып алдым. Алтын тауып алдымда өзімнің мына қарандар басыма киіп алған тәжін көрдіңдер ма? Сап-сары алтыннан жасалған тәж ғой. Сосын достар, миллион алмас тауып алдым да. Құлымдағы жетелдерге апарып беріп, сол жетелдерден миллион алмасқа мынандай үй сатып алдым достар. Екі гаражы бар, үш гаражы бар, а жоқ, мен мына үйлі мекемес қой. Тоқташ, мына үйлі мекемесі кім ғой достар, мына үй ғана екен ғой менікі. Ема достар, мен жетелдер қадап кетті мені. Жетелдер видео түсіп жабайдым достар, ар жақтарда ше, походу бірдеңе түсіп жүр. Достар, қызым, мен сендерге міне, мына үй екен ғой менікі, мына бар менің көршілерім екен. Көршілерім менің не істеп отыр, ұйықтап отыр ма? Мә достар, мен қуанып кетсем, мына үш мынаның терезесі бар, дәу менікі деп. Сен мынау ғана екен ғой менің үйім. Бопты, осының өзі әдемі ғой, мына қарандар. Емей, артында дворы бар, алдында гаражы бар, мына қарандар терезелерден бүкіл компьютер. Ема достар, миллион, бірақ миллион алмазға сатып алған болмады достар. Миллион алмаз, мен броня алмай достар, осы үйді алдым достар. Қасындарға алып жіберсін достар, қатты қуанып тұрмын. Өзі бір рет мына қарандар достар, не бар? Тың тың деп қана сыртында біреу келген кезде осыны басады да тыңылдатады ғой, сосын мен шығамын, че там че там деп шығамын ғой. Или бүйтемін, ана екінші этаждан бүйтіп шығамын да, бүйтіп қарап тұрамын, мына жерге кім келді, кім деп тұрамын. Болды, үйге кіреміз, кіреміз. Оң жағымызда машинам. Ема достар, миллион алмазға алатындай үй екен мынау, ішінде машинасымен бірге салып қойған ғой достар. Достар, ана досик деген короче үйді енді сатып алған ау деймін, үйін өзі білмей ма бірдеңе короче. В общем, енді алған үйін тонап кетейін деп тұр ғой, ол қазір үйге кіріп кетті, ар жақтарда видео түсіп жүр. Ол да достар, как раз видео түсіп жүргенде видеосын құртып оны тонап кетуім керек қой. Мен қазір мына гаражда мана машинаны көрдім, мынау короче үйді по полной ішіндегі бүкіл затымен сатып алған ғой. Еще ана үш үйді бірдей сатып алдым деп ойлаған ба? Так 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 достар, мына екінші этажда жүр. Так пока үйін түсіп жүр ау деймін, кәдімгі дауысы естіле ме екен? Мына жерде телевизор да бар достар, телевизор да бар, мына жерде кухня. Ема мен достар көтерілдім, бұрынғы нуб досым жан жоқ енді достар, ұмытыңдар достар. қараңдар, мына жерге отырып аламын да, ноутбук шұқылап терезеге қарап қойып кофе ішіп қойып бүйтіп отпаймын ба, мә терезеден әдемі көрініс көрінеді. Ойбай достар, көріп қоймасын, әдемі көрініс. Мынау не, мынау мектеп па, үй ма достар? Ана жерде гелен вагон тұр. Так так, мә достар, мен келейін ғой. Так давайте жайлап, байлардың районы ма мына жер? Давайте достар, мен досикті алдынан, үйінің алдынан шақырып өзім артқы двордан кіріп кетейінші, бассейн жақтан. Так біреу келіп тұр, ема мен көршілерім сияқты, мен бай көршілер, ана гелен вагоны бар көрші, мен че то мен есігімді қағып тұрмын ғой. Көрші әне кім достар, кейде олай өтіп кетемісің далаға шығып кеткен кезде? Ешкім жоқ, ешкім жоқ. Кетті достар, сізге мініп кетеміз. Так достар, досик пока төменде жүр. Давай достар, телевизорын алып кетейік достар, телевизорын алып кетейік. Так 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 так, кетіп қалмасы ғой. Есігім жауып қой достар. Досик үйге кіріп туалетке тығылып қалайын пока. Ешкім жоқ қой, туалетке тығылып қалайын достар. Досик ешкім жоқ сияқты. Жоқ қалай қалай, жарайды өзімен өзі андай бұзылып қалған. Тоқташы, мен өзімен өзі бұзылып қалған жоқ па, түсінбедім мен. Қайтадан далаға шығып кетті ғой деймін достар, бас көріп жатыр. Так қарым ашады екен, қарым дауыс шығатынсы жаман болады ғой. Мен мына жерде тамақ алып кетейінші, болды есікті жауып қойыншы, келатып достар тығылып қаламыз. Найнара нонай найнай, бір не бар ма осы бір үйде? Жетім бірдеңе ма бар ма, қалай емай достар, көріп қоймасын. Мә мына жерде тауықтың еті бар. Жетелдер молодец, үйді сатқан кезде кәдімгі ішіне тауықтың етін бәрін қалдырып кеткен. Мен ана жерде компьютерім бар еді, соны көрейін деп жатсам біреу келіп тұр қонаққа.
Көр қойдайшы, ева компьютер достар! Нау достар, телевизор байқамады ма? Ева достар, мен қазір астықа түсейік. Достар, досик келдім. Мына жерде ноутбугім, ноутбугімді мен. Баламыз достар. Ноутбугімді жауып қойын. Мына жерде... Эй? Эй? Телевизор? Шағанда мына жерде телевизор болды ғой. Достар, мына жерде досик деген өзінің телевизорын таппай жатып отырса, маған бірдеңе қылып шығып кету керек мына жақтардан. Е-мое, сап сап қалмау керек, қалған мені танып қоймаса олар. Түсінбедім мен. Е, телевизор? Жаңа тұрған сияқты ма еді? Түсінбедім. Түсінбедім мен. Тоқташ, мен оны. Мен оны ішерге апарған жоқым. Достар, ол жаңа тұрған сияқты еді. Төменге кетті қарап. Гаражымда емес шығар енді. Мына жерде достар, ноутбугын алып кетейік. Досик байқамай қалсын. Так, достар, бұл Ярика іздеп бастайды, маған тығылып қалу керек бір жақтарда. Так, қайда тығылып қалсам болады достар? Мында досиктің бөлмесі. Так, қайда қалсам болады? Мында компьютер жоқ достар. Компьютер алсам, ешкім полевін ұқып қалады. Давайте достар, осы досиктің бөлмесінде тығылып қалайын мен қазір. Достар, бассейн енді байқалады. Так, достар, не ұрлауға болады? Мына телевизор. Еба, достар, мына жақта ақшаны қараң. Ойбай, есік қоймасын ау мен айқайлаған. Қаштың достап, қаштың мен даусымды есік қойған жоқ па. Айқайлай жеп, о достап. Телевизорының затында ақша толып тұр, о достап. Офигет. Но ақшасын алып кетпесе олар еді жағы. Но ше, телевизор жоғалып кеткенде бәрі ма сонда? Мен достап жәріп, ана телевизордың ақшаны ұрлап кетуім керек мен. Так, төменде жүр. Еп, ол тұрған телевизор қалып кетуге болады. Тығыламыз, достар, тығыламыз. Мүлде түсінбедім. Мына жерде жаңағыда тұрды. Ол енді тұрып өзі секіріп кетпес шығар терезеден. Жоқтан мына жер біртүрлі е. Бағана біреу есігімді қақты, біреу телевизорым жоғалып кетті. Тоқташ, мына жерде. Солар! Ең ұзырмаға, достар! Так, достар, мен пока бөлмесін тексерім, анау ақшаны енді көріп отырмын. Ағарын жоқ. Ең ақшалар! Достар, мұштасын! Кірттің, достар! Екеуімізде қуанышып қалды, достар, маған достиктің дауыстары естіліп отыр. Ол төменде ақшаны көріп қуанышы мен, на, достиктің машинасының кілтін тауып алдым, достар. Қарша, соңында үйт тұнап болып, машинамен қашайын деп тұрып қой, достар. Не қуатыр, анау ақшасын алып кетпесе олар еді, достар, мен тонап кеткім келіп тұр. Пока, достар, мына шалкерге салып тастайын, тонап отырған заттарымды. Так, оппа. Барлығын шалкерге салып қояйын. Мына жерде телевизор. Телевизор. Жарайды. Телевизордың астында ақша. Ақшалар бар екен ғой. Басты осы ақшалар. Достар, ақшаны алып кетпей тұрып. Мен бұны. Кішкене бір үш ақшаны аласың. Африка дейтін ғой. Терезесін шағайын достар. Мә. Қайықтардан екен тауып алсын енді. Бөлмесін тексеріп келмесін достар. Ева! Ноутбук жоқ мына жерде. Шаңа ғана болды ғой. Біреу терезе сыдырып достар. Ноутбугымды алды да қашып кетті. Мына жерде ма? Жоқ, туалетте жоқ. Ноутбугымды терезе. Үйде зат болады, тығылу керек маған. Бөлмесіне келеді яби. Компьютер орнында тұр достар. Бірақ. Достар, менің тәжім. Мына жерде тәж тұр. ПВП патшасының тәжі. Еман достар. Бәрі ма ноутбук телевизор жоғалып кетті достар. Мына есігін бір құлттап қой. Достар, айтпақшы, менде пистолет бар ғой достар. Қазір пистолетпен. Міне достар, мына терезе сындырыпты. Міне достар, қазір мен оны ұстап аламын. Далаға қашып кетті ғой, а? Қазір белке бер. Қазір көрсетемін саған. Достар, төменге кетіп қалды. Төменге кетіп қалдың. Шық! Ема, достар, атып жатыр мынау, беспредел шыққан мынау. Офигет, достар. Давайте осы тұрғанда компьютерін алып кетейін, достар. Мен терезеден көріп қоймасын, достар. Так, компьютерін креслосын бәрін алып кетеміз. Столына дейін бәрін көтеріп кетейік, достар. Тәжі ма? Мә саған тәжі жоқ, достар. Алып кетемін. Үйге кіріп жатыр мынау, достар. Қаштық, достар. Қайтадан туалетке барамыз. Туалетке барамыз, тығылып қалайық, достар. Рашид, түсінбедім мен. Не дегенмен жаңа шетелдерге звондаймын мен. Мынау немене мен қандай районнан үй сатып алдым мен. Бір нормаль мен маған айтты ғой сенің көршілерің бай. Барлық көршілер мықты деп. Тағы бір терезені сындырамын достар. Үстіндегі тексерме. Терезені сындырды.
көрдім оқ? Достар, түсінбедім мен. Алыс бас. Компьютерім тексер керек. Түсінбедім. Елес жоқ бүгене. Қорқайын дедім, бірақ бірі сындырды. Телевизорым ноу бүгіндірлер кетті. Ема. Бөлім. Бөлім. Менің тәшім қайда кетті қолын. Ема досық, досық ана жақта жаман айқалап жынданып отыр. Штоқ, досық, штоқ. Мұнау. Қайда кетті қолын ау. Менің компьютерім дұрлап кеткен. Менің тәшім дұрлап кеткен. Ұстасам қаз бар ғо. Мен сен ұстасам қаз айылаймыш. Қайдасы шық? Ема, досик, жосқа жынна. Доса, мүнзіп қайырды. Мұна жересім шық? Қай жерге тұғылып сен? Мұна аштарда тұғылып қалдың ба? Мұна картинканың артындасын ба? Шық, мұна диван астында жатсын ба? Туалетке кірмесе олар бет, доса. Емай. Қаз, мен саған көрсе, мұна диван астында жатсын ол сене? Диван астында емес? Түсінбейін, Ема менің жаңа ғана миллион алмасқа сатып алған үйім. Достар. Так, достар. Досик, походу даланы іздеуге кетіп барады ғой. Төменге түсіп кетті ғой. Ән жоқ достар, досик. Давайте. Ақшаларын бәрін алып кетейік достар. Телевизордағы ақшаларын бәрін алып кетеміз. Так, киімдерді ладыңдар, хотя бы киім қалдырайын. Так, достар, ақшаның бәрін салып аламыз. Досик шылап отыр достар. Шақыру керек барады. Ема, достар. Миллион алмасқа сатып алған үйім шығады. Ана ка мені терезден көреді тасап, ябе. Көрінесіз деп, әдей мені жындан өздесін үйден қаз. Бүйт тұра қалайын тасап. Ема. Құлдырмақ! Еркен! Қашты тасап, қашты. Еркен! Мұнда тұрайық тасап, қазым. Болып тасап, машинасына бұлақ баша ме оның? Құшам Таппай қалды достар, все, таппай қалды кеттім мен достар. Машина сырлайым, машина сырлайым достар. Так, гаражды ашамыз достар. Болды кеттік, машина отырамыз. Ема достар, давадам. Салдың қолын көтер, шық машинадан. Қолын көтер. Айда, қаш кетті алмай ме достар, жол батыр болды нау. Атам! Есету ол! Атам! Қақ кеттен қалай батыкын досикті. Бол! Болды. Атма. Беркел, ағызыма кел, Беркел. Беркел, мұнда кел. Тез, мұнда кел. Қашып кетіп көмін. Мұнда кел. Болды, атма. Мен телевизорым, мен компьютерім, ноутбугым қайда? Мен емес сен тонаға, мен емес. А? Ана, анау. Кім? Мүшел. Көтер қолыңды. Атам, атам. Атай осын достар. Атам. Тигіз алмайды. Болды. Алдап кеттен ғады өтін достар. Алдыма түс тиз. Болды. Мен емес сен тонаған. Алдыма түс тиз. Түс алдыма. Ноутбугым қазір. Ноутбугым. Телевизорым. Менің компьютерімді бағалы тәжімді ұрлаған үшін. Сен жауап бересің. Еші ақшаңды телевизордың астында. Қаз. Ақшаңды қалмады ба? Беркел, алдыма кел тиз. Сен енді маған. Сен енді мен үйінді жұмыс істейсің, Беркел. Беркел. Семей мен. Мынаны қазып ал. Қазбай. Қазбай. Мен есетпейм бәз екіншіде. Болды. Тез қаз. Қаз. Қазып алдым. Гравиларды алып кел бері. Лақтыр гравиларды маған. Тез. Болды. Тез. Алдыма түсін әжеге. Есікті аш. Бағана мынау есікті тыңылдатып ойнаған сен ба көтіп оқ? Беркел, мұнда кел. Мұнда кел. Тұқылатын жер бар, мұнда сұр. Беркел, ұсталдың. Қайықтан ұсталдың сен. Досыр, қашып кетті алмай адым. Мен сені не істесем екен, а? Менің телевизорларымда бүкіл имитаны заттарды бер әкел. Мен емес дейм. Бұл, оны өрмен досым алып қашып кетті. Менде дым жоқ. Бұл тез. Болды. Енді ескертпеймін, әкел. Точны ма? Болды тез. Точны ма? Әкел заттарды. Бермесемші.
Бул атма, атма, дойчик. Дойчик атма, мен го. Эй! Бранко. Куту? Бранко. Атма. Кайда бранк сен юма мен коркуп кеттим го. Жатам. Нурлап компьютерimdi, телевизорimdi. Сен. Сен кош келдиң, ийме кош келдиң, ийме кош. Кош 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 келген кез. Сразу өшім сулықтар деген жасқа кетеді, кош келген кез. Сразу келгенсің ғой. Жетілдер айтып қойды ма, жетілдер айтып қойды ма, мен кош келген. Жетілдер миллион алмазға сатып алма, мына үйді білесің ба? Тұрмайды ғой, мына үйің сен алдап кеткен ғой. Ебай. Енді дейін. Мына жерге қойып қой компьютерімді енді дейін. А, онжа айша алып кетті. Сатып жіберген шығар өзі. Ей. Ей, ойнап айтам, мә. Орышы, міне сенің заттарыңның бәрі ашып қара. Қане? Бүкіл затың осында тұр. Ебай, достар. Қалай дейін тебе, тамағыңа дейін алып кеткенсің ғой. Жүрмейді. А, айтпақшы, міне. Машина кірді, емай, машинаны алып, кәдімде қашып кетейін деп отыр едім, болмай қалды ғой. Күтіп ала салдың гараждың алдынан. Емай, өйтіп пранк істемесеңдерші өу. Жатан, реакция қалай болды? Емай, шошып кеттім ғой. Байқамайсың, сен телевизорың жоғалып жатыр, ноутбугың жоғалып жатыр. Өзім енді көріп жатырмын ғой үйімді. Қарап қалсам телевизорым жоқ. Де, телевизорым. Тоқташ, телевизорым ғой да міне. Түш, не, телевизорым астын ашық қалам. Ашық қойшы да телевизорым. Болды, болды, давай. Ей! Ей, мынау. Ей, мына телевизор. Әке бер маған, өзім қойып берем. Өзің қойшы мен. Е, бай! Абы, оғым ау. Опа, болды. Е, Дэнни, енді саған, маған пранк істеген үшін, сен енді маған бір PlayStation алып бересің. Сен PlayStation-на телевизор жалап қойып, PlayStation алмаймыз. Айшы жаққа, жүз пранк істедім, онда ерден әзірем апты. Болды, болды, әпірім. Анан көрдің бі? Келікті. Қайса? Е, бай, сен келегің оны ой, а? Менікі, менікі. Жүш, мен машина жақсыз. Қалай танымадың? Жүш, бекеш бер, бекеш. Е, мен танымадың бір келік тұр. Білмеймі, көршілерім бай шығар, деп ойлап. Ема, далада жаңа бір құйып көрді бұған. Дейлин ба, мына жерде бір үй алды ау дейім, Дейлин деп ойлап тұрмын ғой мен. Сөйтсем, сен екен ғой пранкшы. Кеттік, машинаны көрейігі. Мына жағында права рулькі ғой. Тоқташы мынау, неғып мен ама. Рулі абжағында. Ей, мына неғып мен. Ема. Ей, не ма? Сағында машинды үймен қосып берді ма? Иә. Базар жоқ. Атшалар бәрі. Айтып таңғалып жүрсің ғой мынау өзің заттарың көп таңғалып жүрмін ба деп түсінбей жүрмін ғой. Ей ма. Келегіңе барып келегіңмен жарысасың ба мен келе. Жарысын кеттім ма? Ал достар, біз мұны жақта қазір досекім жарысайын деп жатырмын. Енді менікі сәл ауырлау машина ғой. Давай, кеттік па? 100 метрге жасамыз. 1, 2, 3, 100 метрге. Ема! Ема, достар, келік! Таппай атқан сіз? Ема, ема! Жарыстың пачасы қарсай. Жарыстың Майнкрафтың пачасы, Free Fire-дің пачасы, жарыстың пачасы, үй салудың пачасы. Жетелдердің пачасы. Ема, просто мен машинам ауыр, сенкі жеңілді, еш спортивный машина ғой. Менкі зор ғой, жетелдердің машина ауыр керек, маңына геліктен басқа. Мұндай керіп тұра қалсай. Мен машинам жаман трифтап өтеді екен. Айтпақшы мен видео түсіріп жүрмін ғой. Мана сен де видео түсіріп жүрсің ба бір деңгей да? Үйіңді обзор етіп. Үйіме обзор істеп жүрген ғой сен. Сен ема пранкшы, пранк жасап видео түсіріп жатсың ба? Айтпақшы, бұл менің арнамдағы саған. Сен мен бірінші пранк қой. Ема. Дейлин, онда сен маған пранк жасадың ғой. Аха. Сен менің новый үйде қуанып жүрген менің настроениемді бұзған үшін осы келегіңді маған подарок жасайсың. Ой, қой, хотя PlayStation нормально еді ғой. Дейлин, қара. Қарасай, мен... Сен машинада сызықтарын қарасай, сары көрдің ба? Енді? Ебай, зор емес па, я? Сәйкес тұрған жоқ па? Сондықтан, келегіңді маған подарок жасадың. Айдай, мен машина... Дейлин, фотоға түсіш. Давай, давай. Қарыш, ем, байттырма, аппасына отырма қарсай. Поптың да, достап, қабетше, осымен видеоны аяқтаймыз. Досыққа бірінші пранк болды, келесі кімге жасайын, комментария жазып кеттің. Че там, қалай болды пранк? Бәе, зор. Болды, достап, ендеше... Бұндай пранк жасамайындар енді келесі. Так, нан, гелек тұрап түсін ба сен?
Иә. Гелик, сосын PlayStation. Гелик, сосын PlayStation ба? Иә. Так, достар, ладно енді. Комментарий жазып кеттің, достыққа берейін ба деп па? Е, ладно, пока айдай бер. Мен жалпы мына Гелик қалада тұрады көбінесе, мен өзім ауылда болам ғой көбінесе. Болды, болды, болды. Гаражыма қойып қоямын ғой, менікі ғой бүгін. Кеттік онда сен үйіңнің артында бассейн бар екен ғой, шомылайықшы. Сүйтік, сүйтік, сүйтік. Е, сен ана машина десе. Давай, давай, кеттік. Е, онда мен мына заттарым тасы, мен негізі 2-3 ящик алып келбедім, сен тонайым ғой деп. Заттарың аз екен ғой. Так, все. Сиғанша тонадым енді. Ал кеттік па? Сигіреміз ба? Кеттік. 1, 2, 3. Е, майы мұздай ғой. Е, батып отқан жоқсың ба? Мына батып отқан сияқты ғой, досик. Батып отырма деп ойлап қалғансың ғой. Емес, суық екен. Капец, мұздай анауың деген. Ух, еще киіммен түсіп кеткенсің ғой. Қой, онда болды, кеттік, шомылайық потом. Жуып жіберейік үйіңді. Оп,